Хьусайн, вист хуьлу? Дера вист хила а мегар ду. Массеран а уьйртахой де дика а дойла. Вай хӀора долийначу хӀуманна Дала тӀаьхье беркате а йойла. Вай а, окху школа, сельсовет, вай больница хӀума йолчу урамехь ду асфальт хуьлуш. Оха юьртарчу наха доккха дакъа а лаьцна, гӀуллакх а дина, тӀетаьӀӀина тахана а кхузахь бохкуш бу шаверг тӀаьхьаверг. ЧӀогӀа хаза гӀуллакх ду, хаза барт а болуш, дика чекхйолуш ю юьрт. Дала тӀаьхье беркате йойла вай оха белхан. Амин. Хаза хӀума ду. Амин. Дала сагӀа дойла, мел лелош дерг, мел делларг. Амин. Крупным планом тӀеваккха везаш ву. Йо! Йо! Куьг лацаде, со YouTube чу кхуссур волуш ву. Мухьаммад, YouTube чу кхуссур йолуш шу бала вист хуьлу? Вист хуьлу, Ӏамала. Амин, амин. Ши гӀуллакх беш боху, Дела реза хуьлда, Дала мел лаьцна. Амин. Дала шен дуьхьа дойла. Дала баца йиш йойла. Амин. Докка, ахьа дика ма олура, хьо вист ца волу, хьан доттагӀа Салман снимать де аьлла, чу кхуссур йолуш ю хьо. Докка, вист хила обычно камера дӀаеккхича ма хуьлу хьо вист. Вист хила, вист хила. Вист хила, и селхана хилла. Йиш яц, цуьла хьовдо, шу къарвала йиш яц хан. Короче. Ислам, вист хила, вот хьайн тӀе яла ячал бан вол, цхьа ши дош ала. Ай, YouTube чу кхуссуш цу хьовзош долу суьлхьа дац отметить дела доккхус. Мел къайолчу, мел далуш ву доккхус. Хьанде? YouTube чу кхуссур йолуш шу вист хуьлу? Хьан болх битинар, ас кхидӀа лелор боху, цхьамма лело ца беза? А битина бохуш. Суна тӀе божина хара. И ковш бац слегка ластбай, моллин тухуш. Турпал, хьо хӀун яхьаш вохуш? АллегӀи, самукъадаккха види яц, и шух. АллегӀи, самукъадаккха види? Ай. Гуш ду кхар ма дара. Ой, ма самукъадолий сан Турпал, ахьа хӀумаш лелош. Ахьа хӀумаш лелош, да, хьера ца ваккха. И хӀун йоцу чохь? Хасанбек, хьан вон? Амин. Мел хаза охьабуьйлуш бу хӀара. Мел хаза асфальт бу хӀара. Хьажалур яц дукха. Маса метр хилира хӀара? ДагадогӀу? 600 хили, 700.